Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 25 fu september di psa de, den ben hori wan fesa fu a Montyentyi. A fesa disi na wan Sneisi fesa di den ben hori na Witte Lotus, nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi leki bigi fusiti. Difrenti kulturu sani ben de fu si nanga nen a dansi di den e kari Leeuwendans. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben go na mofo e sori a tapu taki un mus libi leki wan pipel, awinsi un abi omen difrenti. Fu 9 te go miti 13 september di psa de, dan difrenti sma di e tiri a ministeria fu opo kondre nanga sport, Ros Sobun, waka wan teki leri, wan training Sobun fu man gi baka, fu man gi leri baka. A skoro disi, a teki leri disi ben de na ini anu fu a orga di den e kari VNG International. Den leri fa fu kraka sma leki lidro, ma owktu fa fu lusu trobi problema di de mindri wrokoman nanga ala den sortu sani dati. 14 fu september di psa de, dan den ben hori na Kofidyompo, Lelydorp, san den e kari a Tourisme Exposure Festival. A orga ben de na ini anu fu a wroko anu fu a ministeria fu TCT, Tourisme, nanga a komsarsi oso nanga en wrokoman fu Wanica Zuidoost. So bun furu sani abra a historia fu Kofidyompo ben de fu si nanga difrenti tra sani. Bun furu sma fusiti a tu dei fesa disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.